Sage ich so dafür zu den ganzen Jugendlichen aus meiner Gemeinde. J'ai dit d'abord merci à tous les jeunes de mon église. Jeden Einzelnen, der da vorne steht, der da hinten rumläuft, sich bemüht, alles zu machen. Moderatoren, Musiker, alle. Les musiciens, tous ceux qui tournent, tous ceux qui sont là partout, je suis vraiment reconnaissant. Wie gesagt, man hat gekämpft, dass ich hier oben stehe. Comme c'est dit, c'était un combat que je me tiens ici. So schwierig ich manchmal bin, ist es vielleicht nicht selbstverständlich, dass ich hier bin. Ce n'est pas vraiment volontiers que je suis là. Und ich möchte auch Danke sagen an den Pastor der Gemeinde. Je veux dire merci au pasteur de l'église. Weil der hat nämlich auch immer geholfen, wo er kann und ist wirklich überall. Parce qu'il m'a aidé partout dans tout ce que j'avais besoin. Das ist der Grund, warum ich Fanat in Musik bin. Il est la raison pour laquelle je suis dans la musique. Und der Grund, warum ich überhaupt jetzt noch Motivation habe, hier zu stehen. Il est aussi la raison pour laquelle je suis là avec motivation. Auch wenn ich selber nicht weiß, manche Situationen sind, ist er eigentlich wirklich der Grund, warum ich die Dinge noch lösen kann. Mais même si des fois on ne comprend pas la situation, mais je dirais mon pasteur est la raison pour laquelle je Deswegen sage ich danke an euch alle, die jetzt hier noch C'est stehen. pourquoi je dis aussi merci à vous tous. Gott segne euch. Que Dieu vous bénisse. Vous pouvez prendre place au nom de Jésus. Die Geheimnisse, um deine Generation zu beeinflussen. Le secret pour influencer ta génération. Also, zuerst versteht man eigentlich nicht viel darunter, oder? Quand on dit comme ça, je pense qu'on ne comprend pas trop là-dessus. Sagen wir mal, nehmen wir mal den Part beeinflussen. Nous allons prendre la première partie, Das verstehen wir doch, influence. oder? Das Wort. Vous comprenez le mot influence, n'est-ce pas? Halt eben Einfluss auf etwas haben. L'influence sur le monde, Ja, Einfluss auf etwas haben. l'influence sur quelque chose, Über jemanden. avoir l'influence sur quelqu'un. Sagen wir mal zum Beispiel, ich habe Hunger und möchte jetzt mal bei BK essen gehen. Par exemple, j'ai faim, je me dis, je vais à Burger King, je vais aller manger. Ein Bruder neben mir sagt, BK ist nicht gut, das schmeckt gar nichts. Mon ami à côté, il me dit non, c'est pas bon, ça ne goûte pas. Gehen wir eben Mc's. Allons à McDonald's. Und ich sage ja, okay, Et je warum lui nicht? dis, pourquoi pas? Ich gehe mit. J'y vais. Aber wie ist das jetzt hier bei uns Christen? Das fällt uns nicht so leicht, oder? Diese Rolle zu spielen, von denen sagen, ey, lass mal was anderes machen. Jouer le rôle de dire à quelqu'un, faisons autre chose. Statt mal in der Welt oder zu Partys zu gehen, komm mit mir zur Kirche. Tu dis à la personne, au lieu d'aller à une fête, viens, allons à l'église. Fällt uns nicht so leicht, gell? C'est pas si Seid facile. mal ehrlich. Fällt uns echt nicht leicht. C'est pas facile, n'est-ce pas? Disons la vérité. Weil du Angst hast, alle außen rum denken sich so, was ist mit dem los? Parce que tu as peur que tous ceux qui sont autour de toi, tout autour de toi, te trouvent un peu ancien mode. Aber wenn wir uns das jetzt wirklich anschauen, wenn wir jetzt die Bibel in dem Vers öffnen, den wir jetzt auf dem Flyer gegeben haben. Si nous ouvrons le verset que nous avons écrit sur nos flyers, Lukas 7, Luc chapitre 7, sagen wir mal 31 und 32. Luc 7, 31 à 32. Wenn es einer findet, soll das lesen. Celui qui a trouvé peut lire. Schämt euch nicht. Kriegt ihr hin. N'aie pas honte, tu peux lire. Luc chapitre 7, 31 à 32. Sobald ihr es gefunden habt, einer, der sich traut, dann aufstehen und lesen. Celui qui a trouvé et qui peut s'élever et lire. Ich lese im Namen Jesus Christus. Amen. Lukas 7, 31 bis 32. Wie soll ich also die Menschen von heute beschreiben? Wem gleichen sie? Sie sind wie Kinder, die sich auf dem Marktplatz streiten und zueinander vorwerfen. Wir haben fröhliche Lieder auf die Flöte gespielt und ihr habt nicht getanzt. Dann haben wir Klaglieder gesungen, ihr habt nicht geweint. Amen. Amen. Weißt du, das ist ein bisschen unverständlich, glaube ich. Also, C'est peut-être un peu, ce n'est pas trop compréhensible peut-être. um ehrlich zu sein, weiß ich nicht, was man, also ich denke nicht, dass man sich im ersten Moment wirklich denken kann, was da jetzt gemeint ist, oder? Je crois qu'au premier vue, on ne sait pas trop ce que Jésus voulait dire ici. Nehmen wir das mal im Sinne von beeinflussen. Nous prenons la Ich signification erkläre es euch ein bisschen. de l'impact. Sagen wir mal, wir singen die fröhlichen Lieder.
Disons par exemple, nous chantons un chant de joie. Und sagen wir mal, du machst wirklich nur einen ganz kleinen Ton, aber du erwartest, dass die Leute tanzen. Tu donnes une petite voix, mais tu attends c'est que les autres qui sont à côté de toi dansent. Haben sie aber nicht. Mais ils n'ont pas dansé. So, jetzt kommt die andere Seite, Et de l'autre côté, der Jesus nicht hat. que Jésus n'a pas, Wir haben Klagelieder gesungen. ils ont chanté. Aux côtés de ceux qui n'ont pas Jésus, ils ont chanté. Ihr habt nicht geweint. Ils n'ont pas pleuré. Weißt du, ich habe mal mit einer Person geredet, also aus meiner Klasse. J'avais parlé avec quelqu'un de ma classe Er meinte, Christen sind arrogant. et il me dit les chrétiens sont des Sie arrogants. interessieren sich nicht für den Rest der Welt. Ils ne s'intéressent pas aux autres personnes du monde. Solange sie ihren Gott haben, ist alles okay. C'est parce que aussi longtemps qu'ils ont leur Dieu avec eux, c'est ok pour eux. Aber ich glaube, an einem Punkt haben sie vielleicht doch recht. Je crois qu'à un point, il a peut-être raison. Wir sind nicht umsonst Christen hier auf dieser Welt. Nous ne sommes pas chrétiens en vain dans ce monde. Ich glaube schon, dass wir nicht umsonst hier jetzt in der Versammlung sitzen, einfach so. Je crois que ce n'est pas aussi en vain que nous Dass sommes das ici. eigentlich auch nicht wirklich der Sinn von Christentum war. Ça ne fera pas le sens du Die christianisme. Leute außenrum warten auf die Rettung, mein Gott. Les gens qui sont tout autour de nous attendent le salut. Die leiden da draußen, weißt du? Ils souffrent là dehors. Sie haben Depressionen, Ils ont des dépressions. sie fallen in ganz andere, üble Dinge, Ils sont dans des choses compliquées. krumme Geschäfte, Ils font des magouilles. zerstören ihre Gesundheit. Ils détruisent la santé. Und wir Et nous, sitzen da, verschränken unsere Arme und schauen zu. nous nous asseyons là et nous croisons nos bras et Das Leid regardons. sind ihre Klagelieder. Et ça c'est cette petite chanson-là. Und wir interessieren uns nicht einmal dafür. Et on ne s'intéresse même Das pas. juckt uns nicht. Et ça ne nous fait ni chaud. Platzt uns nicht mal an. Aber es ist schon hart zu erfahren, gell? Also du denkst wirklich so, du hast eigentlich Angst mit der Person neben dir zu reden. Tu penses Über Jesus. que tu as peur de parler à quelqu'un qui est à côté de toi de Jésus. Aber wenn du da wirklich denkst, du bist nicht arrogant, Mais si tu te dis que tu penses que tu n'es pas arrogant, dann änderst du. ben change les choses. Das Problem ist halt eben, du kannst nur geben, was du hast. Le problème c'est que tu peux donner seulement ce que tu as. Du kannst wirklich nur das geben, was du besitzt. Tu peux seulement utiliser ce que tu as. Apostelgeschichte 5, 28. Actes des apôtres 5, Lies nach. 28. Öffnet. On voit Apostelgeschichte 5, 28. Actes des apôtres 5, 28. Und dann wieder einer, der lesen kann, bitte, wenn er sich traut. Que quelqu'un d'autre lise s'il ne sent pas. Lisez. Actes des apôtres 5, 28. Und sprach, haben wir euch nicht streng geboten, in diesem Namen zu lernen? Und siehe, ihr habt die Jerusalem erfüllt mit eurer Lehre und wollt das Blut dieses Menschen auf uns bringen. Amen. Amen. Mein Stichwort hier ist Jesus. Also ich glaube, der Name sagt euch was, oder? Je crois que le nom vous dit quelque chose, Jésus. Wir müssen das Evangelium draußen verbreiten, oder? Nous devons évangéliser, nous devons partager l'évangile. Aber die erste Person, die einen wirklichen Einfluss auf die Welt hatte, Mais la première personne qui a vraiment de l'impact, einen großen Einfluss, une très grande, den wir bis heute spüren, que les gens le sentent, ist Jesus. c'est Jésus. Versteht ihr? Est-ce que vous le Ihr comprenez? müsst Jesus akzeptieren in euch. Vous devez accepter Jésus. Ihr müsst Jesus erstmal in euch haben. Vous devez premièrement avoir Jésus dans votre Dann erst vie. kriegt dich der Mund, dann erst packt dich der Mund. Et c'est là qu'il va te donner la force, Um mit anderen darüber zu reden. la force de parler aux autres. Denn ich sage euch, wenn ihr Schwierigkeiten habt, Si j'ai des difficultés, frei über Jesus zu reden, j'ai des difficultés de parler du nom de Jésus, dann sollte ich mir echt Gedanken machen. je dois vraiment me poser des Als questions. Christ sollte ich mir echt Gedanken machen. En tant que chrétien, je dois me poser des Denn die questions. Person, die dich beschützt, La personne qui me die protège, Person, die dich befreit hat, la personne qui m'a libéré, es ist so, als würdest du dich dafür schämen. c'est comme si tu as honte de lui. Oder du zweifelst daran, dass es überhaupt so war. Ou bien tu doutes que est-ce qu'il est vraiment, il Man existe zweifelt vraiment. nicht an der Herrlichkeit Gottes. On ne doute pas du Man Saint-Esprit. zweifelt nicht an der Herrlichkeit Gottes. On ne doute pas du Saint-Esprit. Denn dann wird selbst dein Gebet, was du mit ganzem Herzen versuchst zu beten, Quand tu essaies de prier de tout ton cœur, keinen Einfluss haben, nichts zu passieren.
il n'y aura rien qui va se passer. Wenn du nicht wirklich hundertprozentig daran glaubst, Mais si tu y crois wenn vraiment, du nicht wirklich hundertprozentig daran si glaubst, tu ne crois pas à dann 100%, wird nichts passieren. et il n'y aura rien qui se Die passe. meisten werden sagen, Gott hat mich im Stich gelassen. Das geht Et gar nicht. certains diront, le Seigneur m'a abandonné. Weil er nicht Non, reagiert, parce qu'il n'a pas réagi, weil nichts passiert. parce qu'il n'y a rien qui s'est passé. Aber die Schuld ist erstmal bei dir selbst. Mais la faute, c'est en toi-même. Du öffnest dich nicht wirklich zu 100%. Tu ne t'ouvres pas à 100% à lui. Manche von euch lassen sich taufen, Il y avait ceux-là qui se laissent baptiser, aber kein Effekt. il n'y a rien qui agit, il n'y a pas Kein Effekt, d'effet. keine Änderung. Il n'y a pas d'effet, il n'y a pas de changement. Weil du nicht wirklich zu 100% daran glaubst, dass Jesus dich befreit hat. C'est parce que tu ne crois pas 100% que Jésus t'a libéré. Das heißt nicht umsonst, du stehst wieder mit ihm auf. Ça veut dire que ce n'est pas en vain que tu tombes et tu te lèves. Dass du dich wirklich endlich mal komplett in seine Herrlichkeit fallen lässt. Tu dois te laisser complètement. Dass du die ganze Zeit von ihm umgeben bist. Tu dois te laisser complètement aller. Die Apostel, Les apôtres, Petrus zum Beispiel, Pierre par exemple. hat alle mit seinen Schatten Leute gehalten und Wunder vollbracht. Pardon? Mit seinem Schatten Wunder gebracht. Avec son ombre, avec l'ombre de Pierre, il y avait des Weil er miracles. die ganze Zeit in der Herrlichkeit Gottes war. C'est parce qu'il restait dans la Weil er présence zu de Dieu. 100% Jesus in sich akzeptiert hatte. Si tu as accepté Jésus, Er hing an Jesus wie eine Klette, il s'est attaché à Er war immer Jésus. hinter- Il était toujours avec lui. bis er ihn verleugnet hat. Alors qu'il avait régné. Trotzdem danach hing er immer an ihm dran. Mais après, il s'est accroché Er hat nicht à einen lui. Moment daran gedacht, dass Jesus ihn verraten könnte. Il n'a pas pensé à un moment qu'il va régner Jésus. Allein schon seine Wunder von Jesus, allein die Wunder von Jesus haben ihn schon überzeugt. Rien que le miracle de Jésus qui Es s'est kann passé auch en nur lui. ein ganz kleines Wunder gewesen sein. Chez toi, ça peut être un petit Es miracle. kann auch nur eine kleine Situation gewesen sein, die sich einfach so gelöst hatte. Ça peut être une petite situation qui a donné la solution. Du hast nicht mal wirklich dafür gebetet oder sowas. Tu n'as pas vraiment prié pour ça. Aber du vergisst wirklich, wen du deinen Wohlstand gerade zu verdanken hast. Mais tu oublies tout ça. Du vergisst wirklich, wer dir die ganze Zeit diesen Frieden gegeben hat, den du ab und zu mal haben kannst. Tu oublies la personne qui te donne la paix que tu as de temps Und en das temps. ist der Grund, warum du zweifelst. Quelle est la raison Du pour laquelle willst gleich tu die dis? großen Dinge haben. C'est tout simplement parce que tu veux avoir de grandes choses. Du willst gleich das ganz Große sehen, bevor du überhaupt richtig angefangen hast. Tu veux seulement voir de grandes choses alors que tu n'as même pas encore commencé. Einen 100-Meter-Sprung zu machen, obwohl du gerade erst bei 2 Metern bist. Tu veux sauter 100 mètres alors que tu es là, tu n'arrives même pas à Das sauter 100 klappt mètres. nicht. Das klappt einfach nicht. Ça n'arrive, c'est pas comme ça. Überleg mal selber, Pense un peu à toi-même. wo liegt bei dir die Schwierigkeit? Où se trouve les Jesus difficultés chez toi? sein Wunder, also jedes, was in dir ist, zu verteilen. Où sont la difficulté que tu n'arrives pas à Alles, was dire? Jesus in dir gelegt hat, Tout ce que Jésus a mis en toi. bereit zu machen und auf die Menschen zu verteilen. Quelle est la difficulté que tu trouves pour donner Solange die ton Leute présence? nicht spüren, wie Jesus agiert, Laisse les gens voir comment est-ce que wenn die Jésus Leute nicht spüren, wie Jesus agiert, Si les gens ne comprennent pas comment est-ce que Jésus agit, dann werden sie auch nicht an ihn glauben. ils ne croiront pas. Wenn sie Jesus nicht mit eigenen Augen sehen, S'ils ne voient pas Jésus de leurs werden sie yeux, auch nicht an ihn glauben. ils ne vont pas croire. Du musst wirklich selber Jesus erstmal sagen, ja, du bist es wirklich. Tu dois dire toi en toi-même oui à Jésus. Weil manche wirklich lügen sich selbst an und sagen, sie zweifeln nicht. Et il y a d'autres personnes qui se mentent, qui se trompent en eux-mêmes, ils se Aber ich disent bin ne doute sicher, pas. es gibt einige in dem Raum, die anfangen an ihn zu zweifeln, Il y a que certains dans cette salle qui vont douter weil es mal passiert, parce que c'est là c'est dass man an ein tiefes Loch fällt, parce qu'il se retrouve dans un trou profond, wo man am Anfang erstmal kein Ende sieht wirklich. là où il ne voit ni le début ni la fin. Weißt du, wenn du in einen Tunnel reinfährst, Si tu entres dans un ist der tunnel, Tunnel nicht ewig. et sache que le tunnel n'est pas pour toujours. Es gibt eine andere Seite, Il y a l'autre côté du tunnel, die Seite, wo das Licht ist. le côté où il y a la lumière. Le problème chez nous, Wir fahren nicht bis zum Ende. nous ne roulons pas, nous ne marchons pas jusqu'à la fin du tunnel. Wir fahren in den Tunnel rein Nous sommes dans le tunnel und danach schalten wir das Auto aus. et là, nous allons arrêter le moteur. Nur weil ein Scheinwerfer mal nicht funktioniert. Alors que, pardon, Nur weil ein Scheinwerfer mal nicht funktioniert. parce que tout simplement parce qu'il y a peut-être une lumière qui ne fonctionne pas.
Wer sagt, dass du es nicht reparieren kannst? Qui t'a dit que tu ne peux pas réparer ça? Ja, Gott ist da und hilft dir. Dieu est là, il va t'aider. Aber du sollst nicht faul sein, weißt du? Mais ne sois pas paresseux. Du musst nicht unbedingt faul sein, das Tu ergibt ne keinen dois Sinn. pas vraiment être paresseux parce que ça n'a pas de sens. Selbst Gott hat am Anfang gearbeitet und hat die Welt hier erschaffen. Dieu lui-même au début il a travaillé, il a créé le Du monde. bist ein Ebenbild. Tu es son celui. Fang an zu arbeiten. Commence par travailler. Wenn du gerade eine Panne hast, Si tu as une panne, dann warte nicht auf den ADAC, der dich abholen soll und abstellen soll. n'attends pas d'avoir ADAC qui va venir Wenn du soulever ta wartest, voiture. es kann sein, dass du überall Stau ist, der wird nicht kommen. Peut-être ADAC il est arrêté là-bas dans la Du selber voiture. musst mal Kraft nehmen, aus dem Auto aussteigen Sors de ta voiture und gucken, was da falsch ist. et regarde un peu ce qui se passe avec ta voiture. Anstatt zu sagen, das Auto funktioniert nicht, ich bleibe jetzt hier stehen und warte. Au lieu de dire tout simplement ma voiture est en panne, je Die reste meisten Christen là. bleiben stehen oder versuchen irgendwie eine Hintertür zu finden, entweder zurückzulaufen oder aus dem Tunnel rauszugehen. Tu restes là debout, tu te dis ou bien je Der rentre Tunnel où gehört je zu suis einem debout. Weg, der gehört zur Straße. Dans le tunnel, il y a Der gehört zur Straße, der Tunnel gehört zur Straße. le tunnel, ça appartient à la Der route. gehört zum Weg. Ça veut dire ça appartient au chemin. Der Weg des Christentums Le chemin du christianisme, ist kein leichter Weg. ce n'est pas un chemin facile. Es ist kein leichter Weg, da passieren viele Dinge. Et il y a beaucoup de choses qui s'y passent. Und wenn du denkst, du kannst auch mit verbundenen Augen da durchlaufen, Mais si tu crois que tu vas marcher sur ce chemin avec les yeux fermés, wirst du einen Unfall bauen tu vas vraiment faire des accidents und allen außen rum die Schuld geben, außer dir selbst. et tu vas donner aux autres la faute au lieu de te donner à toi-même la Wenn du faute. ganz genau wusstest, wenn du den Weg fahren willst, musst du sehen. Alors que tu savais que pour rouler sur ce chemin, tu devais voir le chemin. Und wenn du nicht sehen kannst, gibt es Leute, die dir die Taschenlampe halten. Mais si tu ne vois pas, il y a des gens qui sont à côté de toi qui ont de l'ordre. Leiter, Il y a vos conducteurs, das hat eure Pastoren die ganze Zeit. les pasteurs, par Eure exemple, Eltern, die euch vielleicht mal wieder mit dem Kopf runterbringen. tes parents peut-être qui te calment, Aber du willst Hilfe nicht. mais tu ne veux pas prendre cette aide. Wenn du denkst, dass du einfach der Größte, der Stärkste bist. Tu penses que tu es vraiment... Du denkst, du kannst dich überall alleine durchboxen, wenn du nur ein bisschen mehr Kraft benutzt. Tu penses que tu peux tout faire toi-même alors que tu as peu de force. Allein schon, um in die Atmosphäre Gottes zu kommen, darfst du keine eigene Kraft benutzen und dich da versuchen reinzuboxen. Par exemple, tout simplement pour rentrer dans l'atmosphère de Dieu, tu ne peux pas y arriver tout Diese seul. Tür von der Herrlichkeit Gottes ist keine Tür zum Aufbrechen. La porte de la gloire de Dieu, ce n'est pas une porte que tu vas briser comme ça. Du klopfst und er öffnet. Tu vas frapper à la porte et Stehst il du, va du ouvrir. klopfst und er öffnet. Tu dois d'abord frapper et il va ouvrir. Er sieht, das ist meine Tochter, das ist mein Sohn. Il va voir ça, c'est ma fille, c'est mon fils. Lässt er dich rein. Et il va te laisser entrer. Aber nur, wenn du so bist, wie er es von dir will. Mais tout simplement, si tu es comme lui le veut, Verstehst du? Nur, wenn du wirklich so bist, wie er es von dir will. il te laissera entrer si tu es comme lui veut. Und es gibt keine Hintertüren und Ausnahmen, wie du vielleicht noch so deine eigenen Interessen noch verfolgen kannst. Il n'y a pas une porte que tu vas te dire, je vais essayer Das ist d'entrer bei uns là-bas. irgendwie immer so. Wenn man sagt, hör auf, Lorsqu'on dit arrête, versuchst du einen anderen Weg, es genau noch mal weiterzumachen, tu cherches un autre chemin pour continuer à faire ce que damit tu die Person, die fais. es uns verbietet, nichts mehr sagen kann. Afin que la personne qui nous a interdit la chose ne Vielleicht dise. funktioniert es bei unseren Eltern, Peut-être ça fonctionne comme ça avec nos aber parents, nicht bei Gott. mais pas avec Dieu. Verstehst du? Nicht bei Gott. Pas Habt ihr avec Dieu. verstanden? Est-ce que vous Du en spielst comprenez? nicht damit. On ne joue pas avec Dieu. Du greifst nicht ins Feuer, ohne zu erwarten, dass du dich nicht verbrennst. Tu vas aller toucher au feu et tu te dis que tu ne vas pas te brûler. Aber du wirst dich wirklich normalerweise 100%ig verbrennen. Mais sache que 100% tu vas te brûler. Weil du nicht dazu gemacht bist, 2 Stunden in die Flamme zu halten. Parce que tu ne vas pas arriver de rester 2 heures du temps. Erstens, du hältst die falsche Flamme. Et premièrement, tu vas toucher la mauvaise flamme. Und zweitens, du hast dich nicht wirklich geschützt. Et deuxièmement, tu n'as pas de Die protection. falsche Flamme ist die Welt. Et le mauvais feu, c'est le monde. Damit wirst du dich verbrennen. Et là, ça va te brûler. Es kann sein, dass du deine Hand nicht mehr benutzen kannst. Peut-être tu ne peux plus utiliser Der ta Arzt wird main. sagen, Hand ab, die ist nicht mehr zu gebrauchen. Tu dis, on va te couper la main. Ja, weil sie ist nicht mehr zu gebrauchen, weil sie ist komplett kaputt. Parce que c'est vraiment abîmé, c'est complètement Es gibt abîmé. eine andere Flamme. Il y a un autre feu. Erstens eine ewige Flamme. D'abord, premièrement, c'est un feu éternel. Zweitens eine Flamme, die von Gottes Natur ist. Et deuxièmement, c'est un feu Diese qui a Flamme la ist erstens nature Gott de Dieu. selbst. Ça vient de
Dieu lui-même. Und wenn du von Gottes Natur bist, kannst du dich daran nicht verbrennen. Et si tu es de la nature de Dieu, tu ne vas pas te brûler Du avec kannst ce dich feu. daran nicht verbrennen, weil Tu es ist vas dein pas Vater. te Du brûler bist avec praktisch ça. von selber Natur. Parce qu'il est ton Père, alors vous Das avez la Problem même ist, nature. sobald dich etwas von dieser Natur unterscheidet, Le problème est que tu sobald n'as du, pas dich, la- sobald du dich von dieser Natur unterscheidest, aussi longtemps que tu ne fais pas la différence de ces deux du wirst dich auch in natures, dieser Flamme verbrennen. tu ne vas pas te brûler. Sagen wir mal, du bist ungehorsam vor Gott. Par exemple, tu es désobéissant à Und Dieu du weißt ganz genau, dass du diesen Fehler gerade machst. et tu sais que tu es en train de commettre une erreur. Erstmal du als Christ, du weißt ganz genau, dass du diesen Fehler machst. Premièrement, toi en tant que chrétien, tu es conscient de l'erreur que tu commets, Und dann erwartest du wirklich noch, dass du dich nicht verbrennen wirst. mais tu attends que tu ne te brûles pas avec ces feux. Weißt du, wenn es nicht zusammenpasst, Est-ce que si wenn ça, etwas nicht zusammenpasst, si ça ne passe pas ensemble, dann wird das, was nicht wirklich reingehört, rausgefiltert, weißt du? dans ces feux-là, tout ce qui n'appartient pas à ces feux-là, ça va Und das sortir. wird wehtun. Ça va faire Das wird mal. sehr wehtun. Ça va faire très mal. Und du, deine toi? Aufgabe ist es, dich entweder korrigieren zu lassen Ton devoir est que, ou bien tu te laisses corriger, oder du denkst erst gar nicht mal daran, in diese Falle reinzugehen. ou tu ne penses même pas que tu es en train de te mettre dans un... Manchmal suchen wir einfach die Probleme, wo sie nicht sind. Des fois, nous cherchons des problèmes là où il n'y a pas. Wir gehen in irgendwelche Konflikte rein, von denen wir ganz genau wissen, wir müssen sie nicht führen. Nous allons dans certains conflits que nous savons que nous n'allons pas les maîtriser. Aber weil wir eben Menschen sind, Mais parce que nous sommes des humains. ob wir es wollen oder nicht, streitsüchtig sind. Pardon? Streitsüchtig sind. Streit. Et lorsqu'on se chamaille, Dann wird, ich muss von vorne anfangen, also wirklich sorry. rausgekommen. Also wirklich Menschen sind von Grund auf streitsüchtig. Quand les gens, par exemple, qui aiment bien se chamailler, Sie werden nicht aufhören, wirklich da weiter zu graben, bis eine große Sache daraus geworden ist. ils vont continuer à creuser jusqu'à ce qu'ils vont arriver à créer de grosses dégâts. Sie werden aus einer Erbse einen riesigen Dom machen, eine riesige Kugel machen. Et ils vont faire une grosse montagne du petit. Die Leute außenrum Et les gens qui sont là tout autour, verstehen nicht, woher das kommt. Sie sehen nur das, was außenrum da ist. ils viennent, ils ne voient que ce qu'il y a tout autour. Und Pech gehabt haben die Leute, die ganz außen an der Kugel zu sehen sind. Mais malheureusement, malheur à ceux qui vont regarder seulement à ce Weil die Welt außenrum sieht das. Le monde voit ça. Das geht nicht spurlos an dem vorbei. On ne peut pas, Das geht nicht einfach passer. so vorbei. Ça ne passe pas complètement comme ça. Die Welt sieht, was du da draußen machst. Le monde voit ce que toi tu fais. Sie sieht ganz genau, was du tust. Le monde voit tout ce que tu es en train de faire. Ihr Gottlose und Christen denken, sie beachten sich gegenseitig nicht. Les chrétiens et les païens, ils se disent s'entendent pas. Dabei analysieren sie sich ganz genau. Essaye d'analyser un peu. Nein, dabei analysieren sie sich ganz genau. Dans tout ça, ils analysent les choses bien comme il faut. Weißt du, und wenn du Christ wirklich das Licht dieser Welt sein sollst und die Leute zu Gott zu bringen, Si toi, chrétien, tu devrais réellement être la lumière du monde et amener les gens à Christ, dann musst du eigentlich auch dazu wirklich beitragen, dass die Leute Jesus vertrauen. ça veut dire que tu dois amener aussi les gens à Wir Christen tragen ein Bild nach draußen. Okay? Wir Christen tragen ein Bild nach draußen. Nous, les chrétiens, nous transportons une image là-dehors. Und je nachdem vom Sender hängt es ab, was für ein Bild es ist. Et chacun de nous doit savoir quelle est cette image. Und da es so viele falsche Bilder gibt, Et parce qu'il y a beaucoup de mauvaises images. vertraut keiner mehr Jesus. Et les gens n'ont plus confiance en Jésus. Weißt du aber, was ich heute von dir will, C'est que moi je veux de toi aujourd'hui dass du erstmal das richtige Bild von Jesus in dir annimmst. que tu commences à prendre Amen. la meilleure image de Christ. Ich will, dass du das richtige Bild von Jesus in dir trägst. Je veux que tu transportes la meilleure image de An Christ diesem en Bild toi. festhältst wie Petrus. Transportons une image là-dehors. Und je nachdem vom Sender hängt es ab, was für ein Bild es ist. Et chacun de nous doit savoir quelle est cette image. Und da es so viele falsche Bilder gibt, Et parce qu'il y a beaucoup de mauvaises images. vertraut keiner mehr Jesus. Et les gens n'ont plus confiance en Jésus. Weißt du aber, was ich heute von dir will? C'est que moi je veux de toi aujourd'hui Dass du erstmal das richtige Bild von Jesus in dir annimmst. que tu commences à prendre la meilleure image de Christ. Ich will, dass du das richtige Bild von Jesus in dir trägst. Je veux que tu transportes la meilleure image de An Christ en diesem toi. Bild festhältst, wie Petrus an Jesus gehangen hat. Attache-toi à cette image de Jésus comme Pierre s'est Solange attaché à dieses Jésus. Bild in dir existiert, Ça existe.
solange dieses Bild in dir existiert, si cette image vraie là existe en toi, kommst du durch den Tunnel, egal was passiert. tu vas sortir de l'autre côté du tunnel, quel que Weil soit das da ce ist qui se praktisch passe. dein Navi. Verstehst du, was ich meine? C'est comme si tu as un avis. Wenn du das hier hast Si tu as ça en toi, und du willst nach rechts fahren, et tu vas avoir, wenn du nach rechts fahren willst, tu veux rouler à droite, macht's auf einmal Stopp. tu te dis, tu vas te stopper, Das Auto wirkt ab. tu t'arrêtes et Das Auto wirkt wirklich ab. Es funktioniert nicht mehr. la voiture va s'arrêter, ça ne fonctionnera plus. Aber wenn du wissen willst, was los ist, Mais si tu sais de quoi il s'agit, schau aufs Navi. Dieses Navi ist kein normales. Verstehst du? tu regardes, tu te dis, mais ce navire n'est plus normal. Dieses Navi, das ist wirklich nicht normal. Das zeigt dir nicht nur den Weg. Le navire n'est plus normal parce que ça ne montre pas seulement le chemin, Es zeigt dir auch, wenn du den falschen Weg gehst, wenn da hinten etwas ist, was dich wirklich in Probleme bringen wird. ça te montre même, ça va te montrer si le chemin que tu veux prendre Und est darauf un musst du vertrauen, weil danger das kann là-bas. nicht falsch liegen, okay? Jesus kann nicht falsch liegen. Jésus ne peut pas montrer le mauvais chemin. Weil wenn er sagt, fahr nicht nach rechts, S'il te dit ne roule pas à droite, da ist gerade ein Erdbeben, là-bas il y aura un tremblement de da terre, ist ein Erdrutsch, là-bas il y a un danger, da fliegen viele Felsen, die uns zerschmettern werden. mais là où beaucoup ils tombent et ils se font mal, Fahr bitte durch den Tunnel, et il te dit continue à rouler dans le tunnel, dann musst du auch fahren. tu dois continuer à rouler. Weil wenn du denkst, du bist schlauer Mais als quand tu dieses Navi, penses que tu es plus intelligent que ton avis musst du reinfahren. et tu roules comme tu veux, Das ist vorbei. il faut savoir que c'est fini. Und das ist der Punkt, wo die meisten dann anfangen, Gott zu verlassen. C'est là le point où beaucoup abandonnent le Seigneur. Das ist genau dieser Moment, wo die Leute dann immer weiter in die Richtung fahren. C'est le moment où beaucoup ils continuent à rouler dans la mauvaise direction. Weil sie meinen, es kann nichts passieren, es kann wirklich nichts passieren. Parce qu'ils se disent rien ne va se passer. Aber so wie Gott real ist, Comme Dieu est réel, sind die Konsequenzen auch real. les conséquences de ce que nous faisons aussi sont réelles. Die werden uns weniger gefallen, als wir uns vorstellen können. Ça va vraiment, ça va moins nous plaire autant qu'on le pense. Dabei hättest du einfach nur dieses Navi nehmen müssen und es benutzen sollen, anstatt deinen Kopf zu benutzen. Tu pouvais bien prendre ton avis et l'utiliser au lieu d'utiliser ta tête. Alles, was du machen musst, ist fahren und auf das Navi zu hören. Tout ce que tu as à faire, c'est de conduire et d'écouter ton Es ist avis. so einfach eigentlich, bei sowas ans Ziel zu kommen. Du kannst eigentlich nicht falsch liegen. C'est simple, tu ne pourras pas prendre le mauvais Das chemin. Navi ist idiotensicher. Le navigateur, il est vraiment sûr. Trotzdem sind wir Christen von heute solche Legenden, die es schaffen, trotzdem in den falschen Weg zu fahren. Mais nous, les chrétiens d'aujourd'hui, qu'est-ce que nous faisons? Nous sommes vraiment graves parce que nous continuons à rouler dans le mauvais Wir dans la von heute mauvaise direction. denken uns wirklich, Fortschritt hier, Fortschritt da. Wir machen mal so, wie es Nous, ist. les chrétiens, on s'est dit, il y a des règles ici et là, je m'en fous. Vielleicht hat sich Technologie und alles Mögliche um uns verändert. La technologie a changé beaucoup de choses, Aber ich glaube, wir alle wissen, wer sich nicht verändert, oder? mais je crois que nous tous, nous savons qui ne change pas. Ich glaube, wir wissen alle, wer sich nicht verändert, seit dieser ganzen Zeit, seit die Welt Nous, begonnen hat. nous savons, nous tous, qui ne change pas depuis les temps passés. Was fehlt dir? Einfach nur diese Herrlichkeit, die hinter dir steht. Reinzulaufen, zu nehmen und zu benutzen. Qu'est-ce qui te manque de te retourner, prendre la gloire de Dieu et l'utiliser Er hat dir parce doch alles qu'il gegeben. a tout donné. Du musst nicht mal dafür bezahlen oder sowas. Tu ne dois rien payer. Aber du selbst sorgst dafür, dass du am Ende einen großen Preis bezahlen musst für nichts. Mais toi-même, si tu penses que tu vas payer un grand prix pour ça, sache qu'il n'y aura rien du tout. Dieser Preis ist größer als den du überhaupt halten kannst. Ce prix est tellement exorbitant plus que ce que tu peux donner. Du kannst ihn nicht zahlen, weil es ist genauso schlimm, wie dieser gute Weg gut ist. Verstehst du, was ich meine? Tu ne peux pas le payer parce que c'est vraiment difficile. Der andere Weg vom Tunnel ist zwar richtig groß, richtig herrlich, alles ist perfekt dahin. L'autre chemin du tunnel, tout était grand, tout était bien, était Aber es parfait ist là-bas. auch im gleichen Maße so schlimm, wie wenn du aus dem Weg rauskommst, weil es ist das komplette Gegenteil. C'est aussi difficile parce que tu vas sortir de ton chemin et y aller parce que tu vas dans une direction Und so oder so, ohne Jesus kommst du da nicht raus. haute. De toutes les façons, tu n'y sortiras pas. Alleine kommst du da nicht mehr raus. De toi-même, tu ne vas pas y sortir. Deswegen mach einfach von Anfang an alles richtig. C'est pourquoi Dieu
dès le début, faisons les choses correctement. Und wenn du schon in den falschen Weg gefahren bist, Si tu es déjà sur le mauvais chemin, dann lass dir von denen helfen, die noch gerade in dem Tunnel sind und fahren. In die laisse richtige les Richtung. gens t'aider, ceux qui sont dans le tunnel, qui roulent dans le Lass dir tunnel. einfach helfen von den Leuten, die dir Jesus geben können. Laisse-toi aider par ceux qui peuvent te donner Jésus. Versuch nicht da zu Que suchen, wo Jésus te nichts donne. ist. Versuch nicht da zu suchen, wo nichts ist. Ne cherche pas quelque chose là où il n'y a rien. Du findest nichts. Tu ne trouveras rien. Weil du bist schon wirklich auf der anderen Seite von dem falschen Weg. Parce que de toutes les façons, tu es déjà sur le mauvais chemin. Egal, wo du da guckst in diesem Bereich, du wirst da nichts finden. Même si tu regardes de part et d'autre, tu ne trouveras rien. Aber du hast Glück, dass Leute um dich herum sind, an die du greifen kannst und die dich wieder zurückziehen. Mais il y a des gens, tu as la chance parce qu'il y a des gens tout autour de toi qui vont te saisir. Und unsere Aufgabe der Christen ist es, die Leute da rauszuziehen und mit ihnen auf die andere Seite des Tunnels zu fahren. Et notre devoir, nous les chrétiens, c'est de tirer les gens du mauvais chemin et de les amener sur le chemin de Nicht so Christ. zu denken, ich komme zu spät, ich kann den gerade nicht beachten. Ne dis pas que je suis venu en retard, je ne peux plus rien faire. Oh, bleib stehen. Guck erst mal, greif so tief wie du kannst, da wird schon einer greifen. Regarde tout autour de toi, tiens quelqu'un. Weil es ist nicht so, dass die da drin sind und es die wirklich nicht interessiert, die laufen weiter. Ce n'est pas que ceux qui sont là, ils s'intéressent à rien, ils continuent à Aber marcher. sie warten nur auf die Möglichkeit, dass irgendjemand kommt und sie da rauszieht. Mais le problème, c'est qu'ils attendent une occasion Das ist der ganze de Rest der Welt. sortir de là. Da ist der ganze Rest der Welt da drin. Ce sont, là, sur ce chemin, c'est le monde entier qui est là-bas. Du als Christ musst einfach mal den Mut fassen, um da reinzufassen. Toi, le chrétien, tu dois prendre le Zieh courage die Leute aus dem Weg da raus. de mettre ta main là-bas et de Fahr mit tirer denen damit. certaines personnes dehors. Und dann werden sie tanzen, wenn du fröhliche Lieder singst. Et ils vont chanter, ils vont danser avec toi. Si Stehst tu du? chantes une bonne chanson, Sie werden dann mit dir tanzen. ils vont danser avec toi. Aber sie tanzen nicht, solange sie dich nicht sehen. Ils vont pas danser avec toi s'ils ne te voient Wir pas. verstecken uns die ganze Zeit in diesen Gebäuden hier die ganze Zeit, Nous les chrétiens, nous nous cachons tout le temps entre ces quatre murs, anstatt mal darüber nachzudenken, was mit den Leuten außen da ist. au lieu de penser qu'est-ce qui se passe avec ceux qui sont dehors. Du siehst die Leute da rauchen und kiffen und denkst dir so, was ist das für ein Kiffer? Tu vois les gens qui fument et qui se saoulent, tu te dis mais c'est quoi ça? Kann doch eh nicht anders. Et ils peuvent rien faire. Aber Mais anstatt mal darüber nachzudenken, dass er vielleicht mal Hilfe braucht, weil er nichts hat, was ihm diesen Frieden gibt, außer diese Zigarette, au lieu de penser que pourquoi il est en train de fumer alors qu'il n'a rien d'autre que ses cigarettes, solltest du ihm mal das geben, was dir den Frieden gibt, und zwar den richtigen Frieden. Verstehst du? montre-lui celui qui donne la paix. Deswegen gibt es auf dem Weg zu Jesus immer ein paar ein paar Abstoppe und so weiter, weil du nicht mal daran denkst, dass du wirklich mal geradeaus fahren kannst oder stehen bleiben kannst, jemanden mitnehmen kannst. Wir Christen sind egoistisch. Nous les chrétiens, nous sommes des égoïstes. Wir denken wirklich nur daran, Segnung, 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 Segnung. Wir Wir denken wirklich pensons ganz qu'aux an Segnung. bénédictions, bénédictions et bénédictions. Aber das ist nicht alles. Mais c'est pas tout. Es ist so, als würden wir versuchen, die Nadel im Heuhaufen rauszuziehen. Au lieu de chercher, nous devons chercher à mettre la main là-bas et tirer certains du monde. Weißt du, damals, wenn die Leute wirklich gejagt haben, okay? Wenn die Leute damals gejagt haben, Dans les anciens temps, lorsqu'il y avait la chasse, man hat alles verwertet, was man gefunden hat. Alles. ils ont utilisé tout ce qu'ils ont trouvé. Nicht nur diesen einen Teil. Ils n'ont pas utilisé seulement les instruments qu'ils Wenn sie avaient. dieses Teil benutzt haben, was von diesem, sagen wir mal, von einem Reh, wenn sie nur dieses Herz rausgenommen haben, S'il prend par exemple, il veut attraper un gibier, haben sie alles andere auch noch benutzt, haben daraus Essen gemacht, Werkzeuge, alles Mögliche. ils ont pris tout ce qu'ils avaient pour prendre ces gibiers. Und es hat einen Nutzen gehabt, versteht ihr? Es hat einen Nutzen gehabt. C'était Utile. utile, ouais, il y a un autre. C'était utile. Verstehst du? Und wenn du wirklich denkst, dass du nur das Herz rausnehmen kannst und dann gehen kannst, Si tu penses que tu vas seulement prendre ces cœurs, tu vas les dann sortir et partir. lass mir sagen, dass Laisse-moi du te wirklich dire. nutzlos bist in diesem Punkt. Laisse-moi te dire, là-dessus, tu seras vraiment inutile. Weil die Welt braucht Fortschritt, so wie sie es heute gemacht haben. Jetzt haben wir sowas hier. Metall und Holz. Le monde a besoin de quelque chose de matériel. Weil sie haben Bäume gefällt und haben sich gedacht, was können wir daraus machen? Ils avaient des arbres et ils ont pensé qu'est-ce que nous pouvons Weil faire avec 4, 5 Leute ça. daran gedacht haben, das zu benutzen, was sie haben.
4-5 personnes, ils se sont dit, nous allons utiliser ce que Und nous wir avons. dienen die ganze Welt davon. Et c'est comme ça qu'ils vont trouver, ils vont influencer tout le monde. Wenn da die Herrlichkeit Gottes ist, Là où il y a la gloire de Dieu, du nur daran denkst, die Segnung rauszuziehen, tu ne penses qu'à faire sortir les bénédictions de die cette ganze gloire. Welt nichts davon haben. Cette bénédiction que Diese Herrlichkeit sind Heilung, Frieden, Liebe, alles. cette gloire de Dieu, c'est la guérison, Und wenn c'est du la das paix. nimmst und es bearbeitest, Si tu prends ça et tu l'utilises, wird die ganze Welt davon profitieren. le monde entier va profiter de ce Das que verstehen tu die as. meisten aber nicht. Mais beaucoup ne comprennent pas ça. Nehmt Jesus mal an. Prends Jésus, s'il te plaît. Es ist manchmal traurig, das so zu sehen. Deux fois, c'est triste de voir ces choses. Und ich war auch mal so, ist ja nicht so, als wäre mir das nicht passiert, bin ich ehrlich. Weißt du, es ist manchmal, vor allem da, wo ich aufgewachsen bin, weißt du, Là où j'ai grandi, par exemple, da sind wirklich manchmal komische Gestalten unterwegs. deux fois, il y avait des choses bizarres en route. Es gibt Leute wirklich, da denkst du, mit denen kannst du nicht reden. Tu penses, tu te dis, avec cette personne, je ne peux pas parler. Wenn ich dir aber sage, so wie der Türke neben dir sagt, was sagst du gegen meinen Islam, was ist los mit dir? Si par exemple tu te dis, oh cette personne il est turc, si je lui dis, il va dire, qu'est-ce que tu as contre l'islam? Und der nächste Zufällige, was gegen den Christentum sagt, bist du leise. Et l'autre, le prochain, il vient, il fait quelque chose contre Christ. Et Weißt du, là, der tu Türke es ist stolz darauf, silencieux. dass er Islam ist. Weißt du, was ich Et meine? les musulmans, ils sont fiers de leur islam. Du schämst dich aber für Christentum. Mais toi, tu as honte du christianisme. Das gefällt mir nicht. Ça ne me plaît pas. Das gefällt mir wirklich nicht. Ça ne me plaît pas du tout. Fang einmal an, aufzustehen. Oh, commence à te lever. Weil ich weiß ganz genau, wenn da was dagegen gesagt wird, das piekst dich schon so ein bisschen, wenn da etwas gegen Christentum gesagt wird. Ça te fait un peu mal lorsqu'on parle quelque chose contre le Christ. Weißt du, das, was dann in dir aufquillt, das, was in dir versucht rauszukommen, weißt du, C'est que tu essaies un peu de faire sortir de toi. das hältst du wirklich zurück, das, was in dir drin ist, weißt du? Tu t'arrêtes, tu te retiens. Glaub mir, wenn du das rauslassen würdest, Crois-moi, si tu laisses sortir ce qui est en toi, du würdest alle da evangelisieren, die in deinem Klassenzimmer sitzen. tu vas évangéliser tous ceux qui sont dans Du ta würdest classe. viele folgen. Es ist auch völlig egal, wie sehr in Islam ist. Ça te sera égal combien est-ce qu'ils sont attachés à l'islam. Keiner kann Gottes Herrlichkeit vollkommen aushalten. Personne ne peut résister à la gloire de Dieu. Verstehst du? Niemand hält das aus. Personne. Du kannst dir nicht mal einmal vorstellen, wirklich, wie du in seiner Herrlichkeit stehen könntest, ohne dich zu bewegen. Nichts, gar nichts. Tu ne peux pas imaginer que tu es dans la gloire de Dieu, tu ne bouges pas. Aber das geht auch nicht. Ça ne se fait pas aussi. Wenn du aber wirklich denkst, dass du das machen kannst, Si tu penses vraiment que tu peux le faire, viel Spaß, blind durch die Welt zu laufen. là je te dis, bonne chance à marcher dans le monde les yeux fermés. Das machen die meisten wirklich. Die laufen so durch die Welt. Il y a beaucoup de gens qui marchent les yeux fermés dans ce monde. Und es geht immer nach hinten los. Jedes Mal. Et chaque fois, il y a quelque chose qui se passe. Weil sie immer dann die Augen öffnen, wenn ihnen was Schlimmes passiert. Ils vont ouvrir les yeux quand quelque chose de difficile ou de mal qui va arriver. Und dann, wenn es vorbei ist und die Augen wieder schließen, Et quand la situation va passer, il va fermer encore les yeux. läuft die Lösung die ganze Zeit an ihm vorbei. Et la solution va commencer à marcher et So à ist dein passer. ganzes Leben rum und du hast nichts bewirkt. Et toute ta vie, tu vis et tu n'as rien reçu. Weißt du, es ist zwar nicht komplett schlimm, so durch die Welt zu laufen, weißt du? C'est pas que tu vas marcher, les yeux Aber fermés. vergiss nicht, dass du so ein Navi hattest, weißt du? Mais si tu marches Wenn les du yeux deine Augen fermés, aufmachen willst, so, dann guck wenigstens nur auf dieses Navi. n'oublie pas qu'il y a un avis, que tu as un avis. Wenn du wirklich so machst, dann guck wenigstens auf dieses Navi da. Même si tu mets ta main sur le visage, essaie un peu de regarder un tout petit peu sur les navis. Wirst du nicht mal gegen einen Baum laufen. Et là, tu vas pas te cogner à un arbre. Jesus Jésus, will dich in den richtigen Weg führen. il veut t'amener sur la meilleure Ob du ihn direction. schon angenommen hast oder nicht, Que tu l'aies pris ou pas, egal wie alt du bist, quel que soit l'âge que tu as, es ist eigentlich nie zu spät. Weißt du? sache que c'est pas trop tard. Er ist der geduldigste, den es hier im Universum gibt. Il est le plus patient qui existe sur l'univers, dans l'univers. Aber er mag es nicht, wenn du ganz genau weißt, dass er auf dich wartet und du ihn warten lässt. Mais il n'aime pas quand tu sais qu'il t'attend et toi tu les laisses attendre. An uns Christen jetzt erstmal. Et nous les chrétiens, Gott hasst es, wenn man ihn warten lässt. Dieu n'aime pas qu'on les laisse Vor attendre. allem, wenn du ganz genau weißt, dass er was von dir erwartet. Tu sais toi-même de quoi, qu'est-ce que
Dieu attend de toi. Aber du lässt es einfach mal so, schiebst es bis zum Ende, Et Dieu est en train de pousser la chose jusqu'à la fin, ohne es anzufassen. sans le toucher. Trotzdem willst du alles andere auf dieser Welt besitzen. Mais tu prends les choses du monde. Salomo. Tu veux... Salomo. Salomon, il avait tout ce qu'il y avait dans le monde. Aber warum? Warum hat er alles bekommen, was er hat? Mais pourquoi il avait tout ce qu'il avait reçu? Als Gott ihn gefragt hat, was er will, Quand Dieu lui avait demandé ce qu'il voulait, hat er nur noch Weisheit gefragt. il a demandé à Dieu seulement la sagesse. Und Gott hat ihn alles andere hinterhergeschmissen, weil er sich gedacht hat, ich habe eigentlich erwartet, dass du Reichtum von mir erwartest. Mais le Seigneur lui a donné tout ça parce qu'il se disait, il pensait qu'il va lui demander tout ça là. Gott ist auch die Weisheit, wisst ihr? Et Dieu aime la sagesse. Gott ist die Weisheit. Il est lui-même la sagesse. Und wenn du nach ihm verlangst, Si tu veux qu'il te le donne, qu'il wenn te du la nach donne, Gott verlangst wirklich, si tu veux que Dieu te la donne, wenn dass Jesus zu dir kommt, tu veux que Jésus vienne à toi, dann hast du schon alles auf der Welt, weißt du? sache que tu as déjà tout ce que tu as Denn die besoin. Herrlichkeit Gottes macht dir Wege offen, die du dir nicht mal vorstellen La gloire kannst. de Dieu va t'ouvrir les chemins que Öffnet toi-même die tu Wege, wo penses keine même pas. sind. Le chemin, même là où il n'y avait rien, Denn er hat erschaffen, er kann auch zerstören. il a créé et il peut aussi le détruire. Und wenn er sagt, ich mache dir jetzt einen Weg, S'il te dit, je t'ouvre le dann chemin, macht er das auch. il le fera aussi. Am Ende liegt es aber bei dir, dass du kapieren musst, dass da gerade ein Weg für dich gemacht wurde. Ce qu'il y a, c'est à toi de comprendre qu'il est en train d'ouvrir un chemin pour toi. Jesus zu ignorieren ist nicht wirklich cool. Ignorer Jésus, c'est pas quelque chose de cool, c'est pas bien. Der hat auch Gefühle, weißt du? Il a aussi les sentiments. Und wenn du ihn wirklich einfach ignorierst und weiterläufst, Si tu l'ignores et tu continues ton chemin, dann vergeht auch irgendwann mal die Lust, bei dieser Person zu sein. et des fois on perd aussi le désir d'être avec cette Wenn personne. es bei Jesus vorbei ist, ist es vorbei. Da holt sich keiner mehr raus. Si c'est fini avec Jésus, personne ne te ramènera encore. Schluss heißt Schluss bei ihm. Chez lui, la fin, c'est la fin. Und nicht Neuanfang. Et il n'y aura pas un nouveau Wenn du départ. wirklich schon am Limit bist, Si tu es dans tes limites, dann frag Jesus wirklich mal, demande-lui ob er dir helfen kann. s'il peut t'aider. Er sagt nicht nein. Il ne te dira pas non, Vergesst aber zu fragen. mais tu oublies de lui demander. Ihr wollt, dass es so ist. Tu veux que les choses arrivent par Einfach so un die Finger claquement de schnipsen. doigts. Tu veux que par un claquement de doigts tout arrive. Die versklavten Israeliten haben geheult und geweint, aber Gott hat sie weiterhin gesehen. Verstehst du? Ihm geht es nicht an dem Auge vorbei. Er sieht das. Le Seigneur voit tout ça. Es gibt aber eine Zeit. Mais il y a un temps. Ihr wartet aber nicht. Vous n'attendez pas. Ihr wartet wirklich nicht. Ce qui est avec vous, vous n'arrivez pas à Das ist attendre. einer der Gründe, warum ihr nicht auf die andere Seite vom Tunnel kommt. C'est aussi une raison que beaucoup ne sortent pas de l'autre côté du tunnel. Da, wo das Licht eigentlich ist. Là où il y a la lumière. Ihr wollt nicht weiterfahren. Ils ne veulent pas continuer à rouler. Ihr denkt, nur weil ihr in einem Tunnel seid, sieht Gott euch nicht. Vous pensez que parce que vous êtes dans le tunnel, qu'il ne vous écoute pas. Im Tunnel ist es zwar dunkel, ja. Dans le tunnel, il y a des choses qui sont réelles. Ist es dunkel. Dans le tunnel, c'est sombre, c'est le noir. Aber es heißt nicht, dass es die Dunkelheit selbst ist. Mais ça ne veut pas dire que... Dass es die Dunkelheit selbst ist. Es ist nicht die Dunkelheit an sich. ça ne veut pas dire que c'est cette ténèbre-là. Weil Gott hat die Dunkelheit von Anfang schon entmachtet, als Jesus am Kreuz gestorben ist. Verstehst Dieu, du? il a retiré le pouvoir aux ténèbres. Es gibt nur ein paar gruselige Schatten. Il n'y a que des petits trucs qui restent. Braucht mich aber nicht zu interessieren. Mais vous ne devez pas vous intéresser à ça. Geh weiter. Continue ton chemin. Und das, was an Dunkelheit existiert hast, hast du noch nie in deinem Leben erlebt. Ce qu'il y a dans le ténèbre, ce sont des choses que tu n'as jamais vécues. Und wenn du schon an diesem kleinen Schatten scheiterst, Si tu regardes à ce petit ombrage, weiß ich nicht, ob du wirklich weitermachen willst. je ne sais pas si tu vas continuer. Ich will, dass du Jesus nimmst, okay? Je veux que tu prennes Jésus. Ich habe Jesus bekommen und stehe hier oben. J'ai accepté Jésus, c'est pourquoi je suis là. Ich habe wirklich versucht, alles in den reinzulegen. J'ai tout essayé. Ich habe alles an Jesus gegeben, was ich besitze. Was J'ai donné à Jésus, j'ai essayé de donner à Jésus tout ce que j'ai. selbst wenn ich denke, Même mes pensées. den Ton, den ich da spiele.
Par exemple, jeden Ton, den ich da spiele. Chaque son que je joue, voilà. Was wird Jesus mit dir machen, wenn du ihn zu 100% bist? Jésus, Was wird er machen, wenn du ihn wirklich zu 100% c'est bist? ce que je lui fais pour que tu le prennes. Stell dir mal vor, Essaie un peu de penser. wenn ich imstande bin, jetzt hier vor Menschen zu stehen, obwohl ich das wirklich nicht mag, Si je suis là devant les hommes alors que je n'aime pas me tenir devant les gens. und du Jesus akzeptierst, Et si toi tu prends Jésus, was wird er mit dir machen? qu'est-ce qu'il fera avec toi? Denkst du wirklich dann, du wirst die ganze Zeit im Tunnel bleiben? Penses-tu qu'il va te laisser tout le temps dans le tunnel? Denkst du nicht wirklich, er wird dir helfen, aus diesem Tunnel rauszukommen? Ne penses-tu pas qu'il va t'aider de sortir du tunnel? Du bist doch nicht 200%ig alleine. Tu n'es pas seul. Er ist da jetzt nochmal, um dir zu helfen. Il est là, il va t'aider. Er ist noch da, um dich wieder auf Vordermann zu bringen. Il est là pour avancer avec toi. Wenn du schon in den falschen Weg reingefahren bist, Même si tu as déjà commencé à marcher sur le mauvais chemin, ist diesmal er da, um dich da rauszuziehen. il est là pour te faire sortir de là. Wenn du draußen bist, Lorsque tu y sortiras, ist es deine Aufgabe, die Leute da rauszuziehen. et ce sera aussi ton tour maintenant de faire sortir les autres de ces mauvais chemins. Ich will, dass wir aufstehen. Je veux que nous nous lèvions, s'il vous plaît. Ich will, dass wir beten. Nous voulons prier. Und dass wir Jesus, der jetzt die ganze Zeit, mit dem wir die ganze Zeit reden, Pense à ce que nous avons parlé. wenn du den Jesus willst, mit dem ich die ganze Zeit rede, Si tu veux Jésus et ce que nous avons dit ici, dann bete von ganzem Herzen. prie de tout ton cœur. Jedes Wort, das aus dem Mund rauskommt, Chaque parole qui est sortie de ma bouche, soll wirklich durch den Kopf nochmal durchgehen. ça doit tourner dans ta tête. Es soll klar sein, was aus deinem Mund rauskommt. Afin que tu fasses tout ce qui sortira de ta bouche soit clair. Weil du ganz genau weißt, du willst wirklich wieder auf die andere Seite vom Tunnel. Parce que tu sais en toi-même que tu veux vraiment sortir de l'autre côté du tunnel. Dieses Licht, das immer da ist. Et là, là où il y a la lumière. Gloire, gloire, gloire.
Amen.